Hati itu disebut dalam Quran digunakan untuk memahami. Akal, perkara masuk akal boleh. Yang tak masuk akal, akal tolak. Tapi banyak perkara yang tak boleh masuk akal, hati boleh terima. Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya kami sediakan isi neraka ramai di kalangan jin dan manusia, kerana jin dan manusia itu ada hati, tapi mereka tak boleh gunakan untuk memahami kebenaran Allah. Allah beritahu yang mampu memahami masalah sebenar ialah hati. Akal itu kedua. Jadi betul lah, siapa banyak zikir dia cerdik, sebab hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Kita tengok saja Imam Ghazali. Kecerdikan Imam Ghazali itu kan bertambah sesudah dia belajar ilmu tasawuf. Dia menyangka zikir, dia uzlah halwat selama 11 tahun. Barulah Imam Ghazali dapat kita kenali sebagai seorang ulama yang hebat, dianggap sebagai mujaddid abad ke-6. Tanpa belajar ilmu tasawuf, dia tak akan kita kenali sekarang. Banyak ulama-ulama besar macam itu juga. Seorang ahli tafsir dan tauhid, Syekh Bahrul Razi, meninggal dunia 606 Hijrah. Dia dianggap sebagai mujaddid abad ke-7. Orang itu juga sesudah dia belajar zikir daripada gurunya Syekh Najmuddin Kubro, barulah dia menjadi ulama yang hebat. Kecerdikannya dapat kita tengok dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Kabir atau Fathul Ghaib. Bila kita baca kitab tafsir ini, tuan-tuan, kita nampak bagaimana kehebatan pemikiran Syekh Bahrul Razi sebagai ahli tafsir, sebagai ahli hadis. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya ingin menjelaskan sebuah hadis Nabi yang ringkas tapi sangat penting, yaitu hadis yang menyentuh tentang manusia yang paling bijaksana. Satu ketika ada sahabat yang bertanya kepada Rasulullah SAW. Sahabat ini bertanya, Man aqyasun nas ya Rasulullah? Ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling bijaksana? Maka Rasulullah jawab, Aksaruhum lillahi dzikran walil mauti istidadan. Manusia yang paling bijaksana ialah manusia yang paling banyak mengingati Allah dan paling banyak menyediakan bekal untuk mati. Jadi ada dua ciri orang yang bijaksana, paling bijaksana. Pertama, paling banyak mengingati Allah. Aksaruhum lillahi dzikran. Yang kedua, paling banyak menyediakan bekal untuk mati. Kalau masa sekarang, tuan-tuan, orang paling bijak daripada profesor. Mereka yang bijak bidang-bidang tertentu dapat hadiah Nobel. Banyak sumbangannya di bidang sains, di bidang itu, di bidang itu dapat. Tapi orang yang paling banyak zikir dan paling banyak menyediakan bekal untuk mati tak dapat apa-apa. Apa yang disebut oleh Rasulullah SAW didasarkan kepada Quran. Karena di dalam Quran ayat 7 suratul Anbiya tadi saya telah bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Kalau kamu tak tahu, tanyalah ahli zikir.
Walaupun ahla zikri di sini ditafsirkan dengan banyak makna, tapi salah satu makna adalah ahli zikir betul. Tidaklah kamu tanya kepada ahli zikir sekiranya kamu tak tahu. Kenapa? Karena ahli zikir ini paling bijaksana. Siapakah manusia yang paling banyak zikir? Jawabannya ialah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Kalau kita, Nabi Muhammad, manusia paling banyak berzikir. Rasulullah sepanjang masa, siang malam, jaga maupun tidur mengingati Allah. Sesudah wafatnya Rasulullah, ada sahabat ingin tahu macam mana Rasulullah mengingati Allah. Tanya kepada Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah menjawab, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru rabbahu kulla akhyarihi. Rasulullah SAW itu sentiasa mengingati Tuhannya Allah sepanjang masa, jaga maupun tidur. Ini disokong sebuah hadis Nabi di mana Rasulullah bersabda, inna aynaya tanamani wa la yanamu qalbi. Sesungguhnya dua mataku menidurkan aku, tetapi hatiku tak tidur. Apakah maksud hatiku tak tidur? Maksudnya ketika Rasulullah tidur, hati Rasulullah secara otomatik menyebut Allah, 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 Allah. Jadi Rasulullah manusia yang paling banyak berzikir. Sebab itu Rasulullah paling cerdik. Dan Rasulullah memanglah paling banyak beribadat. Bukan saja paling banyak, mutu ibadahnya ibadat yang terbaik. Kalau Nabi sebaliknya, Nabi Muhammad SAW sebaliknya, kurang zikir, kita lagi teruk. Kalau Nabi Muhammad itu kurang beramal ibadat, lagi kita teruk. Nabi itu sebagai contoh yang terbaik, musulul a'la, contoh yang terbaik. Jadi kerana itulah terbaik, zikirnya pun terbaik, amalannya pun terbaik, paling banyak. Kecerdikan Nabi Muhammad SAW dapat kita lihat sampai sekarang. Nabi Muhammad ini dilahirkan di Mekah. Dia tak sekolah. Masa itu pun disebut zaman Arab Jahiliyah. Orang tak sekolah, orang baca pun tak ada. Orang baca ni jarang-jarang. Huruf-huruf ini pun tak diperkenalkan. Tapi Nabi begitu cerdik. Macam mana kita boleh nampak kecerdikannya? Usaha Nabi menyebarkan Islam. Macam mana boleh tersebar ke seluruh dunia? Orang Cina nak sebut alif beta pun susah. Orang Cina pun boleh masuk Islam. Dan bilangan orang Cina masuk Islam ini lebih ramai daripada kita. Beratus juta mereka tersebar. Orang India pun masuk Islam. Di benua India yang diperintah oleh kuasa Hindu tuan-tuan, ada 200 orang Islam di sana, 200 juta. Seluruh dunia. Sehingga umat Islam sekarang ini dianggarkan 1,8 bilion. Jadi agama Islam menjadi agama yang kedua
ramai diikuti manusia. Yang pertama, agama Kristian kira-kira 2,4 juta, 2,4 bilion. Kemudian kalau kita telitikan setengah hadis Nabi, memang bijak. Orang lain tak ada cakap. Karena kebijaksanaan lah, maka Jibril pun, walaupun Jibril itu guru dia, Jibril pun kadang-kadang tanya Rasulullah. Tanya, ini bukan makna Jibril tak tahu. Jibril nak menguji, adakah Nabi ini dah faham atau tidak. Dan jawapan Nabi itu tuan-tuan betul sampai sekarang. Saya ceritakan satu je peristiwa. Bila Jibril tanya tanda-tanda hari kiamat, Nabi Muhammad jawab, wahai Jibril, tanda hari kiamat ni yang besarnya ada 3 yang penting, yang menunjukkan hari kiamat ini dah dekat. Yang pertama, apabila hamba-hamba perempuan melahirkan tuannya, jika kalidat amatu sayyidah. Mula-mula dulu pun saya bingung apa maksudnya. Hamba perempuan dia memberanakkan tuannya, sedangkan biasa seorang hamba itu dimiliki oleh tuannya. Tuannya itu beli, ya, daripada seorang hamba itu dulu boleh dibeli itu. Ini pula tidak. Hamba perempuan itu dia ada banyak anak. Anak-anak itu dianggap tuannya. Maknanya tuan-tuan, setengah ulama menerangkan, hamba perempuan memberanakkan anaknya itu artinya di zaman hampir kiamat banyak anak-anak menjadikan ibu bapa sebagai kuli. Banyak anak-anak merintah mak bapak. Kalau minta duit itu dah tentulah. Kita tak sangka yang minta duit pada mak bapak ni. Kita fikir okey saja, tapi itu ada makna. Belum lagi kalau kita tengok di bukan Islam dah, di Barat, hubungan anak dengan bapak itu dah rosak semua. Ini yang pertama, betul. Yang kedua, Nabi Muhammad kata, tanda yang kedua apabila Arab, orang-orang Arab Badawi yang berkaki ayam, kerjanya membela kambing, membela binatang di padang pasir, sudah berlumba-lumba mendirikan rumah tinggi. Ya tatawalun al-bunyan. Sekarang sudah berlaku. Kalau tuan-tuan baca sejarah keturunan Arab, keturunan kerajaan Arab Saudi dan Saud itu, mereka asal satu uak Badawi, hidup di padang pasir, benda binatang, tak pakai kasut. Tahun 1924 dapat menguasai Makkah dan Madinah karena ditolong oleh pemerintah Inggris, diberi senjata. Pemerintah yang berkuasa pada masa itu keturunan Rasulullah Salih Hussein disingkirkan. Lalu Inggris bagi negeri di mana? Di Syria. Sekarang ini kan kita tengok, tuan-tuan sendiri pun dah saksikan di Mekah, di Madinah. Rumah tinggi-tinggi. Hotel yang paling besar di dunia sekarang di Madinah. Paling banyak biliknya, beribu-ribu. Kalau satu masa dulu tuan-tuan, hotel di Genting, kita pun tak tahu.
Saya sendiri pun tak tahu. Tapi bila saya baca, rupanya satu masa dulu, hotel yang paling besar, paling banyak bilik diganti. Sekarang ini di Arab Saudi. Jadi betul kata Nabi. Tanda yang kedua, bila orang Badawi yang berkaki ayam, kerjanya bela binatang, berlumba-lumba mendirikan bangunan tinggi. Inilah Arab Saudi. Sudah berapa? Yang ketiga, kata Rasulullah, bila asap sudah keluar daripada bumi. Dulu ulama fikir apa ni asap keluar daripada bumi? Ya asap. Rupa-rupanya tuan-tuan zaman moden ini ulama dapat tahu. Asap keluar daripada bumi ini minyak. Tiga-tiga ini betul-betul. Ini kebijaksanaan Rasulullah. Kita tak heran tuan-tuan kalau Rasulullah itu bijak. Pasal apa? Allah sebut dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yantiqu 'anil hawa. Muhammad SAW itu tidak bercakap ikut kehendaknya, ikut nafsunya. In huwa illa wahyun yuha. Semua cakap-cakap Rasulullah itu adalah wahyu yang diwahyukan. Sebab itulah cakap-cakap Rasulullah itu menggambarkan kecerdikan. Bagaimanapun memang Rasulullah itu cerdik, sangat cerdik. Sebab itu dalam apa itu tauhid, salah satu sifat Rasulullah adalah patona itu cerdik. Dan Rasulullah paling banyak berzikir, paling banyak beribadat, ibadahnya paling baik. Jadi contoh kita semua. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, umatnya pun begitulah. Mana-mana umatnya yang banyak berzikir, banyak menyediakan bekal untuk mati, mereka inilah golongan orang-orang yang cerdik. Di dalam Quran kita temui golongan ulul albab. Golongan apa dia? Ulul albab. Ulul albab ni tuan-tuan, memang sekumpulan sahabat yang terus berzikir siang malam. Ayat 191 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikir dan tafakkur sepanjang masa. Dalam apa juga keadaan mereka, berdiri ke duduk, berbaring, berjaga maupun tidur. Terus menerus ini Rasulullah. Jadi golongan ulul albab ini segolongan umat Nabi Muhammad yang diajar oleh Nabi kita Muhammad SAW zikir dan tafakkur. Mereka terus zikir dan tafakkur seperti Rasulullah SAW. Dan mereka inilah boleh kita anggap umat Nabi Muhammad yang mewarisi kecerdikan Rasulullah SAW. Allah sendiri akui dalam Quran tentang kehebatan, kecerdikan golongan ulul albab dan banyaknya ibadat yang mereka buat, moto ibadat yang terbaik yang mereka lakukan. Ulul albab. Dalam surah Az-Zumar, tuan-tuan,
Allah sebutkan bagaimana ulul albab ni bila beribadat, mereka beribadat sebaik-baik ibadat atau ibadat yang terbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Akhir ayat. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka itulah ulul albab. Apa maksud ayat-ayat ini? Wa basyiril ibad. Golongan ulul albab ni tuan, diakui oleh Allah sebagai hambanya yang sebenar-benar hamba Allah. Mereka mereka dikurniakan Allah kedudukan yang istimewa di akhirat nanti. Mereka akan dimasukkan dalam Jannatul Adnin. Ya Muhammad, engkau sampaikanlah berita yang benar kepada para hamba-Ku. Kalau engkau sampaikan, mereka akan berhati suka dan gembira kerana aku akan masukkan mereka ke dalam Jannatul Adnin. Para hamba-Ku itu ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka amalkan dengan amalan yang terbaik. Alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Allah suruh semayang. Mereka semayang dengan semayang terbaik. Puasa mereka terbaik. Zakat mereka terbaik. Akhlak mereka terbaik. Apa saja amalan mereka terbaik. Ini Allah sendiri akui. Alladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Allah akui. Mereka itu ialah orang-orang yang bila melakukan apa yang Allah ajar, mereka lakukan sebaik-baik amal. Ulaika alladzina hadahumullah. Ulul albab ni sentiasa dapat hidayah Allah. Wa ulaika hum ulul albab. Mereka itulah golongan ulul albab. Memang dalam Quran tuan-tuan, kalau kita telitikan, ulul albab memang hebat. Di dalam surah 13, surah Ar-Ra'd, ayat 19 sampai 24, Allah ada ceritakan bagaimana kehebatan akhlak, kehebatan amal, keyakinan mereka terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ringkasnya tuan-tuan, golongan ulul albab ini ialah segolongan umat Nabi Muhammad yang dianggap paling cerdik kerana mereka paling banyak berfikir dan paling banyak menyediakan amal. Cuba kita bacalah satu. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatadzakkaru ulul albab. Ini satu. Ulul albab ni dapat melakukan tazakkur. Kita tak boleh. Kalau kita bukan ulul albab, kita tak boleh tazakkur. Apa makna tazakkur ni tuan-tuan? Dia ada hubungan zikir. Zikir, tafakur, tazakkur. Zikir, tafakur ini dua amalan yang digandingkan ketika kita zikir. Tazakkur itu natijah zikir. Tapi apa makna tazakkur? Tazakkur ni tuan-tuan, kalau ingat Allah, seolah-olah melihat Allah. Itulah tazakkur. Kalau ingat neraka, macam nampak neraka. Kalau ingat surga, macam ingat surga. Macam nampak surga. Kalau ingat dosa, nampak buruknya, busuknya dosa. Begitulah seterusnya. Kita boleh ambil contoh dalam Quran tentang makna tazakkur. Kita semua sudah belajar bahawa bila hari kiamat itu
berlaku. Masa itu tidak ada orang yang baik dah. Tak ada pun seorang menyebut Allah pun tak ada. Itu masa hari kiamat. Orang beriman dah tak ada. Sebut Allah pun tak ada dah. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Kalla idza dukkatil ardu dakka dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffa saffa wa ji'a yawma idzin bi jahannama yawma idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Ini ayat ini menceritakan babak-babak awal berlakunya kiamat betul. Masa itu tak ada manusia yang baik. Semua ingkar Allah. Sebut Allah pun tak ada. Jadi Allah beritahu kita, kalla idza dukkatil ardu dakka dakka. Wahai manusia yang memang jahat, kamu dah ingkar. Kalau sebenarnya nanti bila bumi ini bergegar sekuat-kuatnya, memulakan hari kiamat sebenar. Idza dukkatil ardu dakka dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffa saffa. Ketika itu kamu baru nampak kebenaran Allah dengan mata kepala kamu. Segala kebenaran Allah itu jelas. Wal malaku saffa saffa. Malaikat yang kamu tak percaya pun kamu boleh nampak. Waji'a yawma idzin bi jahannam. Neraka pada masa itu pun semua manusia nampak. Waji'a didatangkan pada masa itu bi jahannam. Neraka semua orang nampak. Ketika itu apa yang berlaku? Yatadzakkaru waji'a yawma idzin bi jahannam. Yawma idzin yatadzakkarul insan. Pada masa itu manusia yang semua jahat tadi baru tazakkur. Oh betul. Betul ada neraka, betul. Itu makna tazakkur. Nah, dinampakkan neraka, baru mereka percaya. Inilah tazakkur. Tapi orang yang banyak berfikir seperti ulul albab ni, tidak menantikan nantinya. Sekarang, dalam hidup mereka, mereka semuanya dalam keadaan tazakkur. Kalau ingat Rasulullah, macam mana? Rasulullah itu macam seolah-olah macam di depan dia. Kalau mereka rasa sayang Rasulullah, memang semuanya dalam keadaan tazakkur. Jadi ini disebabkan ulul albab itu membanyakkan zikir seperti Rasulullah. Contoh tazakkur lain tuan-tuan, kita kan dah tahu Fir'aun bila tenggelam timbul di Laut Merah, dia dah nak mati. Allah bukakan hijab, neraka, surga, semua yang disampaikan oleh Nabi Musa semuanya dinampak, kebenaran dinampak. Dia nak beriman, tapi itu bukan masa. Akhirnya Fir'aun matilah, ditelan oleh air, ditelan oleh Laut Merah. Jadi Fir'aun ketika itu tuan-tuan tazakkur, tapi macam tadi lah, wa anna lahu dzikra, buat apa? Tak ada guna. Jadi inilah antara tanda kecerdikan golongan ulul albab yang banyak zikir dan tafakkur yang diajar oleh Rasulullah SAW. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sesudah Allah Ta'ala berfirman tadi, innama yatadzakkaru ulul albab, Allah terangkan terusnya, alladzina yu'minuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mitsaq.
Ulul albab ni tuan-tuan, taat kepada Allah, tidak pernah ingkar. Tapi oleh kerana mereka bukan Nabi, bukan Rasul, mereka terdedah dengan dosa. Mereka terdedah dengan dosa, dengan kesalahan. Tetapi kalau mereka ini buat dosa, Allah ingatkan. Ada satu ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah seperti golongan ulul albab, mereka taat kepada Allah. Idza massahum ta'ifun minas syaitani, bila mereka melakukan dosa kerana tipu daya syaitan, tadzakkaru, mereka segera tadzakkur, Allah, aku dah salah. Fa idza hum mubsirun, akhirnya mereka nampaklah dengan jelas mana yang hak, mana yang batil, lalu mereka kembali kepada kebenaran Allah. Ayat ini tuan-tuan menjadi dalil bahawa kita boleh ikut pandangan ulama, walaupun ulama itu tak maksum. Orang-orang yang alim, yang taat kepada Allah, kita boleh ikut. Jadi kita ikut mazhab Syafi'i, siapa ikut mazhab ni boleh. Kan ada pandangan kita tak boleh ikut mazhab Syafi'i kerana Imam Syafi'i itu tak maksum. Malah dicerca Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu banyak fasidnya, Imam Syafi'i itu banyak dosanya, sehingga menimbulkan keraguan kita. Inilah yang disebut oleh Allah sayatinul insi, syaitan-syaitan manusia ini. Ada satu ayat tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinul insi wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap seorang rasul dan umatnya musuh. Musuh apa? Sayatinul insi, syaitan-syaitan manusia. Syaitan-syaitan manusia. Kita tak boleh ikut mazhab, mana-mana mazhab Syafi'i ke Maliki, kerana yang maksum hanya Rasulullah. Kita ikut Rasulullah saja. Inilah jenis apa? Sayatinul insi, syaitan-syaitan manusia. Macam betul, tapi hakikatnya tak betul. Sebab apa? Sebab apa tak betul? Allah bagi jaminan kita. Orang-orang alim seperti Imam Syafi'i memanglah ada melakukan kesalahan ketika melakukan ijtihad. Ada silapnya. Tapi kesilapan itu dapat disedari, lalu dipilihlah yang betul. Sebab itu dalam mazhab Syafi'i ada dua kaul, ada dua pandangan Imam Syafi'i. Ketika di Baghdad dinamakan kaul qadim, sesudah pindah di Mesir dinamakan kaul jadid. Itu ada apa tu? Ada perubahan. Kesalahan yang mula-mula dilakukan oleh Imam Syafi'i, kesilapan dapat disedari. Itu semua kerana hidayah daripada Allah, jaminan daripada Allah tadi. Idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru, Allah dah salah, dia ubah. Macam kita juga semua ya. Itu memang terlajak buat dosa. Tapi lepas dosa, setelah kita melakukan dosa itu kan kita sedar, astagfirullah, ya Allah, ampunkan aku. Kita taubat kepada Allah. Bila taubat, kata Nabi apa? At-taibu minadz-dzambi kama la dzambala. Orang yang bertobat dari dosa itu menjadi seperti orang yang tak berdosa. Asal kita taubat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tadi alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mitsaq. Ulul albab taat kepada Allah, jaga hukum agama. Walladzina yasiluna ma amara Allah bi an yusala.
Wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Mereka itulah orang-orang yang menjaga hubungan antara sesama manusia. Yasiluna ma amarallahu bi an yusala. Hubungan sosial itu dijaga oleh golongan ulul albab seperti sahabat. Wa yakhshawna rabbahum, mereka takut kepada Tuhan mereka Allah. Wa yakhafuna su'al hisab, mereka bimbang terhadap buruknya kira-kira amal di pada masa nanti. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, mereka sentiasa bersabar. Ini cerdik. Orang tak sabar tu tak jadi. Tapi sabar kerana apa? Sabar kerana dapat keridhaan Allah. Walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah, mereka berjaya mendirikan solat. Itu ni asal solat sudah cukup. Ini diakui oleh Allah. Wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Mereka ini berjaya membelanjakan hartanya dengan cara yang betul. Wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata, mereka membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Ulul albab. Kita orang buat sikit, kita nak balas lebih. Betul. Tapi ulul albab ni kerana kejadian mereka, orang buat jahat dia balas balik. Ulaika lahum uqbad dar. Kerana itulah balasan mereka di akhirat nanti. Allah tempatkan di sebaik-baik tempat. Apa dia? Jannatu adnin yadkhulunaha, yaitu Jannatu adnin. Maknanya orang yang terbijak di golongan ulul albab, tempat dia di akhirat nanti, surganya apa nama? Jannatu adnin yadkhulunaha, mereka akan masuk ke dalamnya. Wa man salaha min abaihim, bersama-sama yang soleh dari datuk nenek, istri-istrinya, anak cucunya. Wa azwajihim wa dzurriyyatihim wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Para malaikat melawat, menghormati mereka. Ini hebat tuan-tuan, orang yang cerdik. Tapi dalam sebaliknya tuan-tuan, orang yang lawan daripada orang cerdik, orang yang bodoh. Dalam Quran orang bodoh ini disebut sufaha. Orang Arab Quraisy apabila diajak oleh Rasulullah masuk Islam, mereka kata apa? Anu'minu kama amana sufaha. Ya Muhammad, adakah kami nak beriman kepada engkau seperti orang-orang bodoh itu beriman? Pengikutmu itu semua bodoh-bodoh sufaha. Lalu Allah jawab, ala innahum humus sufaha. Ketahuilah, orang-orang kafir Quraisy itulah yang sebenarnya sufaha. Kenapa sufaha? Bodoh. Mereka bukan saja tak zikir, taubat, tak percaya pada Allah. Semua amalan mereka semua tak diterima oleh Allah. Dia sufaha, orang bodoh. Tapi ada satu lagi perkataannya, yang bodoh ni mana jahil. Nanti tu jahil ini kita dah gunakan, orang jahil. Tapi sufaha jarang kita guna. Imam Syafi'i, kalau ikut Imam Syafi'i, dia guna juga sufaha. Jahil ni, jahil sufaha itu tuan-tuan, dia akalnya cerdik, tapi dia tak boleh guna akal. Jahil itu, kalau ikut Imam Ghazali, jahil. Rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fahuwa jahilun. Imam Ghazali kata, rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fahuwa jahil.
Orang yang dia tak tahu, dia tak sedar, dia tak tahu, itulah orang jahil. Tapi kalau rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri bahwa mustarsidun. Kalau seorang itu dia tak tahu, dia sedar dia tak tahu. Ini bukan jahil. Ini kata Imam Ghazali mustarsidun. Orang ini minta diajar perkara yang betul. Jadi, orang jahil jenis pertama kita tak boleh ajar. Tapi yang jahil jenis kedua, dia jahil, dia sedar kejahilannya, ini boleh diajar. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalau kita tengok seterusnya dalam Quran, orang yang banyak zikir ni dapat gelaran, macam-macam gelaran dalam Quran. Antaranya ialah gelaran As-Sabiqun dalam surah Al-Waqi'ah ayat 10 dan beberapa ayat kemudiannya. Bismillahirrahmanirrahim. As-Sabiqun As-Sabiqun ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. As-Sabiqun As-Sabiqun. As-Sabiqun, siapakah dia? Golongan As-Sabiqun. Ulaikal muqarrabun, mereka itulah golongan orang-orang yang hampir kepada golongan muqarrabun. Bila turun ayat ini, para sahabat tak faham apa makna sabiqun. Lalu mereka tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa makna sabiqun? Rasulullah menjawab, sabiqun itu ialah muqarridun. Ya Rasulullah, kami tak faham apa itu muqarridun. Rasulullah kata muqarridun itu ialah orang lelaki dan perempuan yang banyak zikir. Az-zakiruna Allah katsiran wa dzakirat. Jadi as-sabiqun itu ialah orang-orang lelaki atau perempuan yang membanyakkan zikir seperti golongan ulul albab. Kita dengar paham. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung sebentar tuan-tuan. Kenapa orang yang banyak zikir itu menjadi manusia yang paling cerdik? Jawapannya memang banyak, sebagainya sudah saya sebutkan, tapi banyak jawapan-jawapan lain. Antaranya yang penting lagi ialah, yang perlu saya sebutkan ialah ahli zikir. Kecerdikannya bukan hanya berakal. Kecerdikannya selain daripada akalnya ialah hatinya. Sebab ahli zikir, orang banyakkan zikir, hatinya hidup, bercahaya. Jadi selain daripada kecerdikan akal, hatinya itu cerdik, hidup bercahaya. Ayat 122 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin-nas kaman masaluhu min dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Ini ayat Quran. Kenapa hati orang ini dihidupkan? Jawabannya ialah karena berzikir, banyak berzikir. Sebab itu saya dah cerita di sini dan kuliah yang lepas. Ibnu Taimiyah dia kata, zikrullah lil qalbi kal ma'i lis samaki wa kaifa khalus samaki idza faqadal ma'.
Zikrullah bagi hati persis seperti air bagi ikan. Macam mana kalau ikan itu tak ada air, jawabnya mati. Macam mana hati itu kalau tak ada zikir, jawabnya mati. Nabi sendiri bersabda, masalul ladzi yadhkur rabbahu wal ladzi la yadhkur rabbahu kama salil hayyi wal mayyiti. Bandingan orang yang sentiasa ingat Tuhannya Allah dengan orang yang sentiasa tidak ingat Tuhannya Allah seperti orang hidup dengan orang mati. Jadi ayat 122 surah Al-An'am tadi yang dimaksudkan oleh Allah ialah hati orang tersebut dihidupkan karena zikir. Sesudah dihidupkan Allah beri cahaya. Kan jelas tuan-tuan. Ahli zikir, orang yang banyakkan zikir, kecerdikannya pada akal ditambah lagi dengan hati. Kecerdikan hati ini hebat. Itu selalu didedahkan. Cerdik, akal dia cerdik. Tapi sejak kecil saya dengar orang-orang tua, budak ini terang hati. Tuan-tuan ada dengar budak ini terang akal? Ada tak? Yang saya dengar sejak kecil-kecil, datuk-datuk saya, orang tua kamu, budak ini terang hati. Betul? Dalam Quran ada. Jadi kalau kita banyak zikir, tuan-tuan, kecerdikan kita bertambah bukan pada akal, tapi pada hati. Yang dapat memahami itu ialah hati. Akal dia terhad. Di zaman Rasulullah, bila Rasulullah bercerita tentang Isra Mi'raj, kan ada beberapa orang dia murtad. Betul lah, Muhammad ini bohong, Muhammad ini gila. Takkanlah atau sampai ke langit ketujuh, sampai Baitul Maqdis begitu cepat. Ini pasal apa? Pakai akal. Mana iman yang sandal hati? Macam saya Abu Bakar. Kalau Rasulullah bercerita lebih daripada itu pun aku beriman. Pasal apa? Guna hati. Ini kan betul tuan-tuan. Dengan berzikir, hati akan dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Jadi hati itulah sebenar-benarnya kecerdikan manusia itu yang sebenarnya dalam hati. Sebab apa? Hati itu disebut dalam Quran digunakan untuk memahami. Akal, perkara masuk akal boleh. Yang tak masuk akal tolak. Tapi banyak perkara yang tak boleh masuk akal, hati boleh terima. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Sesungguhnya kami sediakan isi neraka ramai di kalangan jin dan manusia, kerana jin dan manusia itu ada hati tapi mereka tak boleh gunakan untuk memahami kebenaran Allah. Allah beritahu yang mampu memahami masalah sebenar ialah hati. Akal itu kedua. Jadi betul lah, siapa banyak zikir dia cerdik. Sebab hatinya dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya. Kita tengok saja Imam Ghazali. Kecerdikan Imam Ghazali itu kan bertambah sesudah dia belajar ilmu tasawuf. Dia menyangka zikir. Dia uzlah halwat selama 11 tahun. Barulah Imam Ghazali dapat dikenali sebagai seorang ulama yang hebat, dianggap sebagai mujaddid abad ke-6. Tanpa belajar ilmu tasawuf, dia tak akan kita kenali sekarang. Banyak ulama-ulama besar macam itu. Seorang ahli tafsir dan tauhid, Syekh Bahrul Razi, meninggal dunia 606 Hijrah. Dia dianggap sebagai mujaddid abad ke-7. Orang itu juga sesudah dia belajar zikir daripada gurunya Syekh Najmuddin Kubro,
barulah dia menjadi ulama yang hebat. Kecerdikannya dapat kita tengok dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Kabir atau Fathul Ghaib. Bila kita baca kitab tafsir ini, tuan-tuan, kita nampak bagaimana kehebatan pemikiran Syekh Fakhrul Razi sebagai ahli tafsir, sebagai ahli hadis. Jadi kesimpulannya, tuan-tuan, kita tutuplah setakat ini saja. Kesimpulannya, kita perlulah banyakkan zikir. Tidaklah bermakna kita tolak wujudnya sekolah, wujudnya apa, mesti tidak. Sekolah itu, sekolah-sekolah yang ada itu perlu, karena itu mengajar kita kemajuan kehidupan yang lebih baik, yang ilmu juga. Tapi yang saya maksudkan, yang dimaksudkan oleh Allah dalam Quran, dimaksudkan oleh Nabi, kita mesti menggunakan hati sesudah kita menggunakan akal. Kalau akal saja tak cukup. Untuk menggunakan hati, banyakkan zikir. Untuk menggunakan akal, ilmu pada akal, sekolahlah. Itulah letaknya nanti profesor itu paling pandai. Tapi belum tentu. Kalau profesor itu tak pernah zikir, macam mana? Profesor di Islam, tapi dia tak pernah zikir. Orang kampung pakcik-pakcik biasa, tapi dia ahli zikir 24 jam. Macam mana? Dari satu sudut, dia profesor cerdik, memegang jawatan gaji besar. Tapi pakcik ni besok, di akhirat. Kan surah Waqi'ah itu menyatakan hari akhirat itu hari di mana yang tinggi ditinggikannya Allah, yang rendah direndahkan oleh Allah. Idza waqa'atil waqi'ah laisa li waq'atiha kadhibah khafidatur ramiyah. Apa makna khafidah? Yang rendah direndahkan. Ramiyah yang tinggi ditinggikan. Tengok besok, profesor tinggi ke tidak? Tiba-tiba dapat cik kampung lebih tinggi dari profesor. Boleh jadi tak? Boleh jadi saja. Pakcik ni ada zikir. Cukuplah saya fikir sekarang ni. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, waghfir lana warhamna, waghfir lana warhamna, wa li abaina wa li ummahatina wa li dhil huquqi alwajibati alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatir rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'uduka adiyanana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa buyutana wa kulla shay'in a'taytana ya rabbal alamin. Allah ja'alna wa iyyakum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa ayyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi 'ainin wa dhi baghi masyayikh li shaynaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rashada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.